nangari ya. Nangkiningan i masihorasan masiholan do. Makana hamu pe nga matua holan. Holan gini ampun pita. Dohot ni manjaha jujur muli pe dok pasalani aha. Ndang olo mengikuti angka songon on denggan. Nangkin ingkon jalahanmuna sude masihorasan na marhahamaranggi. Molo adong na hurang, salah. Makana gabe mangaliat keliling, ndang boi sahalak minta maaf. Molo minta maaf dongan ingkon dohot dijalo minta maaf ma. Ima masihorasan na marhahamaranggi. Jadi olo ndang iparrohahon hamu. Alani aha? Ipangarantoan hamu torus. Alai sangga songon on, asa sahat tapasupasu iparrohahon hamu nang loja sogot. Eme tua ni ma nion bapakmuna on. Hamuna ma generasi penerusna. Jadi molo adong angka ulaon sogot, ndang boi be bapakmuna on manutupi, hamuna ma. Jadi nangkin antong pasti sai tangis pe ho anaka, holongmu ma i tu ma. Alai asa singkop on ulur, ingkon turun do ho pasingkophon angka ulaon i. I do tong. Jadi nangkin hamu pe na marhahamaranggi, ingkon masihorasan do hamu. Alana so tung adong na mardua songon daya tuak. Ingkon sada do songon daya onae. Laho paborhathon na tuatua asa dapot angka na uli na denggan. Ate, unang gabe holan sipaula sude. Unang eme na masa igaga usa i na masa diula. Ndang antong, alana, alani aha tapatupa ulaon on begitu sampe saminggu. Sude do angka na tuatua na dison on mangulahon. Ro dongan ahu, molo hamu naeng, hamu ma mamboto haroromu be. Ndang i, alai sude na dison on. Ya, ringkothon. Alani aha baenonmu tapatupa dua lombu. Tapatupa angka sombasombanta. Apa yang kita kirim? Aha na taharaphon? Berarti di balik parsaurmatuan on, ingkon gabe taruli hamu sude pomparanna di angka las ni roha dohot pasupasu. Nga 70 taon umur ni oma on, hamu na ingkon boi gabe 100 taon. I do asa tapatupa i, ada pengharapan di balik ni parsorion i na masa i. Ate, ia parrohahon hamu, unang sai loja hita. Ingkon tangkas do sude. Jadi mauliate ma. Alai songon do angka boru. Jadi songon i ma di hamu angka boru nami. Ai sebenarna i do na hudok nangkin. Ai dua boru na tu si Tambunan dohot Marpaung. Ai dia? Ai dia nasida? Ai na si Marpaung. Alai songon do na godang. Ya, ndang ro Tambunan. Ah, toe ma. Annon pe tong molo. Ah, jadi sugari suhut bolon, holan suhut bolon nangkin boru suhut. Sude ma angka bere, bere ni suhut i, ma angka bere ni suhut i. I ma molo pulik nangkin. Ingkon i do, i do adat ate. Sude do ra hita mamboto i. Alai do sine tahinta. Di roha nami. Ala tua ni gondang on. Hama maminta gondang, ro ma hamu maniuk-niuk hami saluhutna hulahulamuna. Baru annon, ro ma hami manabenabe hamu. Boha angka namboru angka ito hasian. Alana molo hamu maminta gondangmu sonari, ndang boi, holan 10 jari-jari, 11 simanjujung, ingkon dohot do pambahenan. Molo hamu maminta. Jadi hami ma maminta, ate. Gabe ma, raja nami. Ah. I do kan? Ah. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe ma, raja nami. Asa ro saluhutna raja ni boru nami. Maniuk-niuk hami angka hulahulana dohot angka tulang ompungna. Baen ma gondang siuk i. Salam ma hamu ate. Sian suhut bolon ma parjolo. Ala naung ro borunta manindut hita. Jadi, borhat ma hita manabi-nabi angka ianakhonta, mamasu-masu ate. Dos ma roha, alai songon on antong masih ada. Jadi, holan halak on pe ate, Raja Siagian ma na manabi-nabi. Ate angka ito, angka bere hasian angka lae. Gabe, gabe. Sude do hami hula-hulamuna, tulangmuna, mamasu-masu hamu. Gabe. Alai ala partingkian molo tung pe naeng apala holan suhut bolon, ro manabi-nabi hamu. Sahat ma angka pinacinta, dapot na niluluan ujung pananjalanmu tu angka rewangi. Gabe ma raja nami, gabe ma. Jadi parmusik nami. Santabi jo. Santabi jo raja nami ate. Baguran soroan do sahubat. Baik hami jo barisan nami. Atur hamu ma. Jadi atur hamu ma barisan. Ro ma. Halo. Hula-hulanta na naeng manabi-nabi. Di jolo. Na tau di jolo, di jolo ma. Iya. Jadi. Gabe, gabe, gabe. Gabe. Oha, ise do, sian dia do uluna? Sian on do ate. Suara sian aha? Ise do hamu? Boi ma ra dua baris, kan dapot dua baris hamu. Kita lihat coba, ti. Langsung nama sian aha ra ate. Terus ma roha sian aha. Gabe, gabe. Sian aha mula. Langsung ma parapat hamu barisan on, nama. Unang telpak hamu holan opat halak boru i dison. Oh, ibarat ma barisan, ibarat. Parmusik nami. Asa molo hami. Raja ni anak nami. Baik, gondang sabi-sabi. Jadi, sahat ma hita muse. Jambar juhut, boan ni Ompu Repika naung parjolo saur matua. Di hamu suhut Raja Siagian, suhut bolon. Dipasahat hamu tu panambol na laho Sibulaan. Molo pe marhite dongan huta, ala na marhahamaranggi. Jadi, on ma tu hamu suhut bolon. Na pinatupa ni sian panambol parjambaran, buat gora tu siborunta i dua. Unti hamu asa pasahat hamu tu son. Dua halak boru i. Tu hamuna ma ulu dohot upa suhut. Di hamu Raja Siagian, suhut bolon. Ai dia? Dua halak hamu angka tau. Ikuti. Panambol. Sidarimora, Silali, dohot Nainggolan. Paborhat ma sian i panambol dohot upa suhut satonga. Ala sada suhuton ma hita sude. Dia mu baru roja sada ngajari. Roja, roja mu. Maksudna jolo roja sude jambar i. Nah, paboa sian i. Dohot upa suhut. Boi ma jo. Boan hamu ito tu son. Baen ma muse.